Romaniya Donbassta cenkeverlerniñ tarafından cenkleşken Sırını sürgün ete. Mahkeme oña memleket kirişini de on beş yılğa yasaq etti. 42 yaşında Bratislav Jivkoviç Romaniya cenübiy-şarqında NATO ordularınıñ infrastrukturası aqqında gizli malümatnı cıya edi. Onı Qara deñiz sailinde arbiy radar tertibatlarınıñ fotosını çekkende ve olarnıñ koordinatlarını bermege tırışqanda yapqaladılar. Mahsus hızmetlerniñ temsilcisi bildirgeni kibi, sırp Romaniyanıñ milliy havfsızlığı içün telükelidir. Jivkoviç doqsanıncı seneleri zıddiyetinde Bosniya, Kosovo ve Hırvatistandaki adiselerde iştirak ete edi. 2014, 15 seneleri ise Qırımnıñ zaptı ve Donbass istilâsı vaqtında Rusiye cenkeverlerinen birlikte cenkleşip keldi.